Саламатсызыгыз, эфирда яңлыктар хезмәте, студияла Лилия Әдилбаева. Мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Быйыл Рәсәй буйынса халык иҫәбен алыу кампанияһы үтәсәк. Был мөһим сараны атҡарып сығыу өсөн планға ярышлы ойоштороу эштәре башланған. Бөтә Рәсәй халык иҫәбен алыу кампанияһын ойоштороуға ваҡытлыса контролерҙар һәм иҫәп алыусылар йәлеп ителәсәк. Контролер 2020 йылдың 14 сентябренән 10 ноябргә тиклем, йәғни 58 көнгә, ә иҫәп алыусы 1 октябрдан 31 октябрга тиклем, йәғни 1 айға эшкә алына. Халык иҫәбен алыусылар итеп ойоштороу һәләте булған, эшкә яуаплы ҡараған кешеләр һайлап алына. 2002 һәм 2010 йылдарҙағы бөтә Рәсәй халык иҫәбен алыу, 2006 һәм 2016 йылдарҙағы бөтә Рәсәй ауыл хужалығы иҫәбен алыу кампанияһында эшләүселәргә өҫтөнлөк бирелә. Уларҙың барыһы ла махсус әҙерлек курсы үтәсәк һәм тест һорауҙарына яуап бирәсәк. Бала саҡтың хәүефһеҙ юлы буйынса иң көслө төбәк командалары Сибай ҡалаһында осрашты. Уларҙың һәр ҡайһы үҙенең отҡорлоғон, юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге буйынса белемен, командала эшләй һәм шаярта белеүен күрһәтте. КВНда еңеүсе команда республика этабында ҡатнашасаҡ. Зирәктәр һәм отҡорҙар ярышын беҙҙең хәбәрселәр ҙә күҙәтте. Хәүефһеҙ баласаҡ юлы КВН уйындары республикала 20 йыл дауамында уҙғарылып килә. Конкурс мәктәп уҡыусылары араһында юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен пропагандалауҙа һәм үҫеп килеүсе быуындың ижади эшмәкәрлеген дәртләндереүҙә ҙур өлөш индерә. Сибай ҡалаһында үткән зона этабына быйыл Урал аръяғы район ҡалаларынан барыһы 10 команда йыйылды. Мы через юмор и в игровой форме доводим детей о соблюдении основных правил дорожного движения, что, естественно, сказывается на дорожной обстановке с участием детей. По своей вине в том году у нас сократилось очень много дорожно-транспортных происшествий с участием детей по своей вине. Благодаря таким конкурсам мы, скажем так, сократили детскую смерть, так как уже дети, обучаясь данным правилам, уже более-менее чувствуют себя безопаснее на дорогах и соблюдают основные правила дорожного движения. Бәйгенең шарттары буйынса һәр мәктәп командаһы сәләмләү, капитан конкурсы һәм буласаҡ автомобилистар өсөн тест-драйв этаптарында тейешле әҙерлек күрһәтте. Үҙҙәрен сәхнәлә ҡыйыу тотҡан тос, шаяртыуҙар менән тамашасыны көлдөрә алған уйынсылар егеүгә өмөттәр бағлай. Беҙ Баймаҡ ҡалаһы районы исеменән ошо конкурска килдек. Шулай да бында бик ҡыҙыу эшләп үтә. Шуға ла беҙ дә бирешмәйәсәкбеҙ. Беҙҙең команданың исеме 5 минут 10 пятого. Минут 5-10. Беҙ еңеүгә өмөт итәбеҙ. 1, 2, 3, алға! Командала ҡатнашыусыларҙың һәр ҡайһыһы үҙенең отҡорлоғон, юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге буйынса белемен, командалы берҙәм эшләй белеүен асыҡ күрһәтте. Һөҙөмтәлә райондар араһында Әбйәл районының Красная Башкирия ауылы уҡыусылары беренселеккә сыҡты. Ҡала округтары араһында иң көслө команда тип Сибай ҡалаһының Сибай гимназия-интернаты командаһы билдәләнде. Бәйгелә еңеүсе командалар республика финал уйындарында ҡатнашыу хоҡуғы алды. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Руслан Көмөшҡолов, Роман Корнев, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ҡалабыҙҙа балаларға тәбиғи һәм ғилми фәндәр өлкәһендә яңы форматта өҫтәмә белем биреү буйынса Технотерра уңышлы эшләп килә. Ошо көндәрҙә уның эшмәкәрлеге менән тәжрибә уртаҡлашыу маҡсатында Хәйбулла районы вәкилдәре Сибайға килде. Йәш техниктар станцияһы нигеҙендә булдырылған балалар технопаркы ҡалала әүҙем эш башланы. Бында уҡыусылар фәнни техник, тәбиғи ғәмәли һәм тикшеренеү йүнәлештәре буйынса өҫтәлмә белем ала. Ошо көндәрҙә технопарктың эшмәкәрлеге менән яҡындан танышыу маҡсаты менән Хәйбулла районы вәкилдәре ҡалаға килде. Гөле технопарк булараҡ төрлө райондардан киләләр. Йәйгән беҙгә Баймаҡ районынан, Әбйәлил районынан килделәр. Бөгөн беҙгә делегация Хайбулинский райондан килделәр. Уларға беҙ ниндәй оборудованиелар һатып алырға кәңәш бирәбеҙ, ниндәй проекттар реализация итәләр беҙҙең технопаркта һәм кадрҙарға ниндәй талаптар икәнен һөйләйбеҙ. Һәм улар менән бергә конкурстарда ҡатнашабыҙ йәки берәй проекттар уйлайбыҙ. Сибайҙар ҡунаҡтар менән парктың 6 йүнәлеше буйынса тәжрибә уртаҡлашты. Бигерәк тә уларға робот техникаһы, ер өҫтөн өйрәнеү, карта төҙөү ҡыҙыҡлы булды. Хәйбулла районының технопаркка килдек Сибайға. Беҙ бында булған йыһазланған бүлмәләрҙе ҡарап сыҡтык. Беҙгә бик оҡшаны, ысынлап та. Бында күңел һалғандар булған бүлмәләрне матур итеп эшләп, йыһазлап
буган шарттарды тудырганнар. Инде безнең мәсьәлә тора Хайбулла районында ошондай технопарк ясарга. Шуңа без бүген ошонда килдек тәҗрибә алырга. Технопарк эшмәкәрлеге балаларда заманса уйлау мөмкинлекләрен аса, уларҙы техник үҫешкә, ижадҡа этәрә. Шулай уҡ бында тәбиғәт күренештәрен өйрәнергә, үҙаллы тәжрибәләр үткәрергә була. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Руслан Көмөшҡолов, Роман Корнев. Яңылыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса. Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығына ҡарата илдә хәтер юлы тип аталған мультимедиа галереяһы булдырылды. Унда Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнашыусыларҙың фотолары һәм хаттары туплана. Башҡортостан хәрби комиссариаттар хеҙмәткәре йыйнаған фото һәм хаттарҙы электрон вариантҡа күсерә бара. Әле бында 163 меңдән ашыу яугир тураһында мәғлүмәт тупланған. Башҡортостандың 16 ҡала һәм район юлларында тағы ла 115 фото-видео теркәү комплексы ҡуйылған. Транспорт һәм юл хужалығы буйынса дәүләт комитеттан хәбәр итеүҙәренсә, 1 майға тиклем республика юлдарында бөтәһе 609 камера буласаҡ. Банк иҫәбенән аҡса урлаусылар тағы ла яңы алым уйлап тапҡан. Хәҙер мутлашыусылар һеҙгә шылтыратып, иҫәпте ябыуға ғариза алдыҡ тип әйтеүҙәре ихтимал. Шунан аҡсаны хәүефһеҙ иҫәпкә күсереү өсөн шәхси мәғлүмәттәрҙе аныҡлауҙы һорайҙар. Әгәр һеҙгә ошондай шылтыратыу булһа, трубканы һалығыҙ йәки бер кемгә лә рәсми кодтарҙы, банк картаһының реквизиттарын ебәрмәгеҙ. Республикала грипп менән ауырыусылар һаны 27 меңдән ашҡан. Рәсәй ҡулланыусылар хоҡуғын күҙәтеү идаралығы мәғлүмәттәренә ярашлы, Башҡортостанда киҙеү һәм киҫкен респиратор йоғошло инфекция менән сирләү осраҡтары ғинуар аҙығынан алып күҙәтелә. Ауырыуҙарҙың 70%-ын балалар тәшкил итә. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Барығыҙға ла именлек һаулыҡ теләп хушлашам. Студияла Лилия Әҙелбаева булды.